السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم آمين. Ti pun kandi Arba'una Hadis la din ka ti kana ti tuɣi. Ti yɛn niŋla ti maŋ anfaani ka niŋ ti karimbitaba anfaani ka niŋ ti musulinim ʒinɛligu anfaani. Ti bi kandila hadisi maa ni ti yɛli ni di nyɛla yɛlimaŋli bee di nyɛla ʒiri. Tinim ban kandimi ti yɛn nyɛ yɛtɔɣ shɛli ka di sɔŋ ti ti dunia ʒii puuni. Dinzuɣu hadisi shɛli din pahiri 20 ka ti yɛn karim zuɣu, dini n-nyɛ din sani, Al-Hadis al-Ishrun an Abi Mas'udin, wei bi deei lahibali Masuuru baaba sani, Ukubatu bni Amru bni al-Ansari, a bi mi o, ŋuni n-nyɛ Ukuba Amru bia, ka o yi ka o nyɛla Ansari. Ansari maa nyɛmi ban daa deegi Anabi ka be Madina maa, bɛ booni ba la Ansar. To o mi nyɛla o ni nyɛ bɛ puuni zuɣu ka bɛ ni Ansari. Al-Badriyu, ka o daa be Badr tɔbu puuni, radiyallahu anhu, Naawuni yɛda be o zuɣu. Qaala, ŋuni n-yɛli, Qaala Rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ni Naawuni tumo ni o nambo zubu ni o naani puhigu din be so zuɣu ŋɔ, ni o yɛliya, Inna mimma adraka an-naasu min kalaami an-nubuwwati al-uulaa, Wei ni yi baŋmiya bee ni ti baŋmi kadama daadamanima bɛn kana ti paagi yɛtɔɣa shɛli bee zilinli shɛli ka di kpalim nyɛla anabisili n-daa nyɛ li ka anabanim zaŋ li zaŋ baŋsi niriba, dini n-nyɛ dini, Iza lam tastahyi bee Iza lam tastahi fasna' ma shi'ta, ni daadam ŋun dee leei ka o bi zɔri vi bee a yi bi zɔri vi, nyin tummi a ni bɔri shɛlikam. Tɔ! Rawahu al-Bukhariyu wa Muslim. Rawahu al-Bukhariyu. Ni ni mam so bɛ ni booni Buhari la ŋuni n-sabili niŋ o kundi ni. N zuɣu a lihi hadiisi ŋɔ maa, yɛtɔɣa ŋmaa n-nyɛ li, din tooi ni ti yɛn fiila kara ka anabi daa di ka ti kana ti yɛlila yɛtɔɣa ŋmaa ŋɔ maa. Dami daadam dii ku tooi yɛli yɛtɔɣa ŋmaa lala ka dii ʒiya. Tɔ! Dinzuɣu a lihi lala yɛtɔɣili ŋɔ maa, o ni yɛli ni Iza lam tastahi fasna' ma shi'ta maa, shɛli polo anabi yɛliya ni al-haya'u min al-iman, ni vi zɔbu di bela imaani tibu puuni. Dinzuɣu ka anabawa ni daa yi yɛri bɛ al'umma, a bi zɔri vi, nyin tum ma m-bɔri shɛli. Dinzuɣu vi ni be Naawuni yɛlimaŋli tibu puuni, ka ŋun ti bi zɔri vi, din saha Naawuni ni puhi o yɛtɔɣ shɛli kam zaaha, o yɛn labisila ʒiri niŋ di puuni, ka vi bi mali o. Walhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Al-Fatiha.